Медициналық сақтандыру қоры мемлекеттік және жеке меншік клиникалар көрсеткен қызмет сапасын бақылайды. Құқығыңыз бұзылған жағдайда сіз 1406 нөміріне шағымдана аласыз. Немесе пациент ретінде кеңес алуға болады. Сондай-ақ, ұсыныс шағымдарыңызды қордың ресми сайтындағы халықтық бақылау бөліміне онлайн режимде жазып қалдыруға болады. Медицина ұйымында арнайы QR код орналасқан. Сіз осы кодты сканерлеу арқылы өзіңіз қаралған емхана қызметін бағалай аласыз. Егер медицина ұйымын төмен бағалаған болсаңыз, мән-жайды анықтап шара қолдану мақсатында сізге қор мамандары хабарласады. Сіздің берген бағаңыз өте маңызды. Бұл медициналық қызмет сапасы бақылау деңгейін жақсартуға көмектеседі. Әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры әрбір пациенттің құқығын қорғайды.